Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل». ХӀора къонах шен накъостий дин тӀехь ву хьуна. Цундела хьовсийла шу, боху Делан Элчано, من يخالل, айхьа гергарло хьаьнца леладо айхьа, накъосталла хьаьнца лелош, хьайн накъосте хьажалахь. Цуьнан дин тӀехь, цо лелош долу хӀуманна тӀехь хир ву-кх иза. ХӀокху хьадисо вайна хӀун пайда ло, вайх охьахуьйсуш болу нах, вай дӀадетталуш болу нах, уьш Делах кхоьруш, дика нах, цӀена нах хила безаш хилар. Иштта ца хилахь, шеко йоцуш цаьргахь долуш долу лазар хьан сехьа дер ду-кх, хӀунда аьлча адама асар хуьлуш ду вайна ма-хаъара хьажарца а, хьо Ӏеса хӀуманехь хьежа волавелча, шеко йоцуш дог а бехлуш ду, цамгар кхеташ ду-кх иза. Шеко йоцуш сиха сехьа долу иза лазар. Цундела хьо охьахуьйсуш волу стаг боьха лелаш, Ӏеса галдаьлла долуш долу дин тӀехь и волахь, кхана догӀу дийнахь хьо оцу хьоле вер ву-кх. Нагахь санна иштта хьан доьзал балахь, дӀабетталуш, галбевлла болу нах, царна охьахуьйсуш балахь, оцу хӀуманна тӀехь хир бу-кх уьш шеко йоцуш. Цундела чӀогӀа сема хила деза-кх вай бераш. Хьанах дӀадетталуш ду, хьаьнца охьахуьйсуш бу, хьаьнга ладуьйгӀуш бу, валь-Ӏиязу биллахӀ. И цамгар дӀакхаьччул тӀаьхьа, и цамгар дӀаяккха, и лазар дӀадаккха хала ду. Уггар чӀогӀа йолу цамгар иза дин, динца йолуш йолу цамгар а ю иза, динехь долуш долу хӀума цунна галдаьллехь, иза юха цул тӀаьхьа нисван хала а хуьлу, амма дуьненан цхьа дегӀан лаамаш, шен Ӏесалла, масала, цхьа шахӀаваташ, дегӀан лаамаш, царах марзвелла, царах дӀакхетта волахь, иза шеко йоцуш и болх, ша Ӏеса вуй хаьа, цу нийса воций а хаьа, иза дита герга ду цо, амма важа болх, динца хилла долуш долу цуьнан лазар, кхетта йолу цамгар, нийса ца кхетам, дин нийса ца довзар, цхьа тиллал йолу тобанаш дӀа а кхетта, и хьаэцахь, валь-Ӏиязу биллахӀ, иза дӀадаккха хала хуьлу, вайна ма-хаъара. Цо массарна а бохам бо, шена бина а ца Ӏаш. Цундела чӀогӀа сутара хила деза-кх вай доьзалш хьанах дӀабеттало, хьаьнца охьахуьйсуш, хьаьнца гергарло леладо, хьаьнга ладуьйгӀу цара. Фудайл ибн Ӏияда боху: «ليس للمؤمن أن يقعد مع كل من شاء». Бусалба стагана йиш яц хьуна охьахийша шена луучунца, хьайна безам хеттачунца гергарло леладан, цунах дӀахӀоттавала йиш яц хьуна, боху. Харжа веза хьуна хьайн накъост мила хӀуманна тӀехь ву иза, дин тӀехь ву я вац. Суфьян ас-Саврис боху, Суфьян ас-Саврис, рахьимахуллаху таӀала: «ليس أبلغ في فساد رجل وصلاحه من صاحب». Дац хьуна, боху цо, стеган дин, стеган дог галдоккхуш, и галвоккхуш ду чӀогӀа долуш долу хӀума, уггар чӀогӀа долуш долу хӀума хӀун ду, боху цо, и галваккхарехь, и нисваларехь уггар чӀогӀа хӀун ду, сохьиб, цуьнца лелаш волу накъост вуй, цу накъост санна и галвоккхуш, и нисвош хӀума дан ма дац, боху. Галваккхар агӀо, и нисвалар агӀо, и накъосте хьаьжжина ду, боху. Ӏабдулла ибн МасӀуда боху, радияллаху Ӏанху: «اعتبروا الناس بأخدانهم، فإن المرء لا يخادن إلا من يعجبه». Цундела хьовсалаш аьлла, терго елаш, нахана хьо цхьа мах нахе хадош валахь, цуьнан хьал хьо довза лууш валахь, церан накъосташка хьаьжжина хадабелахь цуьнан мах аьлла. Цу накъост мила ву, хьанах дӀахӀотталуш ву? ТӀаккха хуур ду хьуна и мила ву. «فإن المرء», баккъал къонах, боху, «لا يخادن إلا من يعجبه». Къонахчо гергарло, накъосталла лелош ма дац, боху Ибн МасӀудо, «إلا من يعجبه». Ша тамаш беш, шен самукъадолуш болу нахаца бен гергарло а ма ца леладо цо. Уьш безаш я тамаш беш, цаьргахь долу хӀума чӀогӀа хеташ бен гергарло лелош дац цо. Цо хӀун гойту, и стаг уьш боллуш долу хӀуманна тӀехь ву хьуна боху маьӀна ду-кх цунна.